Some people don talk say, "Judy, we no fit allow you mess up the life of May Yul Edochie. In fact, we no go allow you do some certain things wey you go do wey go make May Yul Edochie go dey think about her life or go dey think about the marriage she is into." You know, that kind thing. They swear no way that they should allow this particular woman to rest. In fact, they don dey talk so many things. And the one wey I come hear today be say, make Judy go check herself properly, come think very well, come, you know, analyze and examine herself, come also, you know, check and balance and see if Yul Edochie is actually into her, because they don dey see say he no dey post her on his own Instagram page. Like, he concentrate on May Yul Edochie, come dey post her. Anytime wey she go hammer any endorsement, he go run go post her on his own Instagram page. But for Judy, he has never done such for a while now, that Judy should even try to limit the way she is even posting about the production thing on her own Instagram page. In fact, Judy should even stop posting Yul Edochie, because the whole thing come dey look tiring o. Ah ah. My own be say I go dey bring aproko because na me be the gist monger. Abeg o, before I will proceed again, make I finally introduce myself o. This is Gist Monger, the latest aproko giver. If I no give you now, you no fit take. Abeg, make you hammer that subscribe button. Subscribe to this YouTube channel, because na your subscription go retain me for this channel. And also, watch this video from the beginning to the end. If you love it, please don't forget to share and also recommend this amazing channel to your friends and loved ones, because na here e dey happen. So Judy come post the one particular picture like that on her own Instagram page about the production of the movie Enemy. And na im some people come talk say, "Madam, abeg, you don do, because Yul Edochie no dey even pay you attention. Even to repost this particular thing wey you dey do, he never do am. Even to appreciate you a little bit, he never do am. Even to call you all the sweet sweet names, he never do am. Abeg, you don do, abeg, make you stop all these things." Na im they come tell am say, "Madam o, for you to have peace of mind, make you slow down the way you do all these things on social media, because e come dey look somehow. The person wey you wan dey try to compete with no dey even look your face. Na you dey try to be in a competition with yourself, not even with May Yul Edochie." They talked so many things, but I'm going to read the comments so that you can actually understand, okay? Because I'm here for the whole aproko, because, hey, if I no give una, una no fit take. This person wrote, "I like the fact that all these people that claim to dislike Judy are still following her and crying under her posts, yet she's not paying you attention. If you don't like someone, unfollow them. I can't follow Donald Trump's Instagram because I don't like him. Unfollow, make una no get high BP, because una dey see her face every day for una timeline." Then this person wrote, "Husband snatcher, home breaker." Then this person also dropped this comment, "Premium movies." Then Pretty Sandra wrote, "Ode, keep posting another's husband anyway, your end time is near." This person wrote, "Nne, rest in Jesus' name, amen. Leave people's husband alone o, get your own man o, post your husband, not another woman's husband o." Then this person dropped this comment, "All the time dey local wife, please, how are your children from different men?" Wow. Then this person wrote, "Wuna go show me all the film before e even comot mask." Ah, I no fit read this one, abeg o. I no fit, because I don't know wetin this person come dey write. Then this person drop this comment, "Have you ever seen Yul posting you? Just asking." Then this person wrote, "You and Yul are the enemy of May Edochie. This woman fear God now." Then Momilo wrote, "Madam, you hijacked someone's husband and you are proud. God is watching." Then Adobe wrote, "I can't wait to watch this movie." Then this person dropped this comment, "This movie everyone is waiting for." Then Golden Joy wrote, "See his head, continue to dey post am." Okay. So these are few comments that I picked that people actually drop for this woman because, hey, e dey get hot hot every day because they no wan allow this woman to rest. Like, guys, if you go to her page, you will still see that people are still trolling her almost every day. Like, each time she will drop a video or a post or even a write-up, they will still come over there and insult her. And I keep wondering, will all these things stop? Like, when actually will all these things end? Anyway, na my own be say, make I dey bring the aproko, make I dey bring the violence, make I dey bring everything. Come here, come dey show you guys, okay? Anywhere where I see wetin I fit use and talk, I go bring everything, gather am, come here, come analyze for you guys wetin dey happen. This is Gist Monger, the aproko presenter, the aproko giver, okay? Also, this is where I'll bring this video to an end. If you enjoyed it, don't forget to stay tuned on this channel and please recommend your friends and loved ones. Take care and bye-bye.